Ayo, kencang ah. Ayo ah. Ayo, kencang ah. Ayo ah. Ayo, kencang ah. Ayo. Punyo. Nah, babi lah. Iyolah. Nyo kodang dia. Nyang sudah, Dal, nyang sudah, Dal. Nyang sudah, Dal. Nyang sudah, Dal, nyang sudah, Dal. Tu. Pilih, pilih, Bang. Pilih, Bang. Pilih, Bang. Nyang kodangnyo lah. Pajina ni, Lon, pajina lah tu. 58 Channel. 58 Channel, 58 Channel, 58 Channel. Hola, 58 Channel. 58 Channel. 58 Channel. 58 Channel. Subscribe. Oke. Jack. Ko salah satu bintang ka naiak kini ko. Bintang ka naiak, Jack namonyo, taranak mak ko. Acok tingga, kalau di bawah-bawah jam 2 baliak ko. Kan stek ko. Pucuak dia ko. Koreang ni nah, koreang daal ni nah. Bintang ka naiak je tu. Kor kiri teh ko ah. Ya dah. Iya. Lokasi cukup indah. Indah sungguh. Lokasi tap-tap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dunsanak semua. Kembali lagi di 58 Channel. Setelah sekian lama kita tidak membuat konten berburu, hari ini setelah libur lebih kurang 2 atau 3 bulan, kita berburu di Buruan Gantiang Ponggok, Buruan Batipuah, Tanjuang Barulak Batipuah. Tapi kali ini kito naiak di Batu Basa, dunsanak. Nanti kito akan naiak di siko, kito sampai di puncak. Dan urang mulai dari bawah ka ateh. Dan biasonyo buruan ko buruan favorit untuak tap-tap. Ko taranak-taranak kuat-kuat tap-tap sudahlah, taranak. Taranak-taranak kareh-kareh tap-tap sudahlah ko nyo. Mudah-mudahan buruan kito nanti basosoh, kito diberi keselamatan pulang ataupun, pai ataupun pulang. Pobonam, abi, pobonam. Di sebelum kito baburu, kito ucapkan bismillahirrahmanirrahim. Jan lupo bagi dunsanak-dunsanak yang alun man-subscribe, silakan di-subscribe dulu 58 Channel, di-share, di-like, dan di-komen. Terima kasih. Mati. Mati. Kau doang punya, weh. Turun, turun santiang. Lamo papah adaknyo. Lamo papah adaknyo. Iya. Jangan lamo papah adaknyo. Hai. Ah. Oli. Oli. Monggo, Mas. Monggo, monggo, lewat, lewat. Monggo, monggo, ya. No, no, lewat. Akhirnyo tibo di ateh, sanak. Payah, Len. Setelah berjalan sangat melelahkan, akhirnya sampai juga di puncak. Ko rombongan sadonyo, sanak. Ah, urang buru arah sinan. Ko Anjiang Baru Daal. Tolong prediksi sanak, lai kaja bi atau indak ko. Koreang. Ha, konyo. Ekor bi batu basa sudah. Bajalan dari bawah ka ateh ngaran-ngaran 2 kilo. Buruan sinan. Ha. Tu nampak Danau Singkarak. Ko Badut, ko Koreang Baru. Umuanyo masih labiah kurang 1,5 tahun atau 1 tahun. Kito lah sampai di lokasi titik yang dituju, dunsanak. Kini kito standby manunggu kajaran leh. Kalau lokasi buruannyo arah agak di bawah, kalau naiak dari Tanjuang Barulak, dari Batipuah, ha, dari bawah naiaknyo. Jadi kini kito maarokkan babi yang lari ka puncak. Ko si Badut, ha, iko yang baru. Sanak, sanak. Yang buka yang tu leh. Dah nyala, nyala lah. Ndak, ndak anjiang. Kini kita pindah ke lokasi berikutnya, dunsanak. Karena lokasi tadi kita tidak berhasil mendapatkan target. Sekarang kita masih menunggu. Semoga di lokasi yang kedua ini atau lokasi siang kita berhasil mendapatkan target dan melepaskan amunisi kita, ya. Mak bana anjiang bas nak. Inyo kaja tu, Dal. Ni kawak pi, kateh kawak pi lah. Ni kawak karabuak ko mah. Kosaknyo, kosaknyo, Kang. Wah. Wah, parah lah. Kancang lah. Ya, nanti dulu, Dal. Dulu, Dal. Udah lapeh sabarang ko ya? Yai, yai, merah tu, yai. Sajam tibonyo ah. Oyo, oyo. Ah, tu tunjuang garoknyo lah. Tu abih anjiang. Anjiang mah. Tu ah, rendang, rendang. Punyo ah. Nah, babi lah. Iyolah. Nyo kodang dia. Nyang sudah, Dal, nyang sudah, Dal. Nyang sudah, Dal. Nyang sudah, Dal, nyang sudah, Dal. Tu. Ini, ini, Bang. Ini, Bang. Ini, Bang. Oh, apa kau cegak itu, anjiang? Ah, anjiang cik. Wah, wah, tu kodang dia. Ka bawah, ka bawah! Nan lu video yo. Ayo, kijang ah. Ayo ah. Ayo, kijang ah. Ayo ah. Ayo, kijang ah. Ayo ah. Ha, ayo. Ha, kasih kau. Ha, ayo. Ha, kasih kau. Yang gorengnyo lah. Pajinak, Nilan, pajinak aku tu. Pajinak, Nilan, pajinak lah tu. Lah, cari dulu ah. Barusan kajaran di siko sanak, cuman, oh, ini tidak. Ayo. Sanak heran barang. Nah, urang lah takajuik di arah di muko awak di sanak. Tu. Eh, abi nak katibo urang ni. Alun, alun, alun dah. Ndak. Wak nantinyo manjalas.